guys, jumpa lagi bersama saya di channel saya. Ini melihat fenomena nih guys. Ini sekarang waktunya udah jam 6 nih guys, tapi jam 6 udah masih siang. Nih, jam 6 ini padahal. Ini mah panasnya nih. Aduh. Matahari masih memancar ini. Padahal udah jam 6 ini. Udah mau maghrib. Lampu hidup tuh. Ini udah jam 6 ini. Tapi kayak masih siang.